Siapa? Ricky Ferbian. Oh, Rizky. Ih, itu mah artis. Ya udah kenalan dulu. Namanya siapa Iya tadi? sih. Nama kakak siapa? Apa? Nama kakak siapa? Koirul. Hah? Koirul. Oh, Koirul. Iya, Emang nggak ada Koirul Koirul? namaku. Ada Koirul. Lah ini aku namaku Koirul. Emang enggak? Iya. Lah ini jenengku Koirul. Ada apa kon? Aduh. Apa aduh-aduh? Itu pakai suara apa ya namanya ya? Modelnya kayak apa ya? Kayak apa? Kayak Dari cowok. editannya. Kayak cowok. Kayak editannya. Bukan, Suara